lokazion rankontre sa lane la. Telman de tube a son aktif, parmi bann pionie, bann manb fondater di group Windblows, Misie Mario Emouche, osi le defin gran misie Sylvio Lynx, telman dot. Nou al ekout Mario Emouche rakont nou, ben, so sours dinspirasion pou li ekrir so bann morso e ki mesaz li ena zordi pou zot. Sak morso ena so inspirasion. Mo kapav donn twa enn inspirasion, par exanp, enn morso ki tou dimoun kone. Par exanp, Pikorit. Wi. Mo pa ti enn siporter Fire Brigade. Me mo gran frer, li ti enn gran siporter Fire Brigade. Donk, mo ti marye dan lakaz, marye sivil, apre mo fianse. E sa zour la, Fire Brigade ti zwe. Epi, mo mama fini dir li, li pa vinn maryaz, li al get football. Wi, tann li vini, lerla mo trouv mama pe al ar li pou koz ar li, mo dir, "Ma, pa twa ki marye, mwa ki marye. Les mo koz ar li, mwa, mo gran frer sa. Mwa, mo pa koz ar li, mwa. Mwa, dan mo leker, mo dir, be to pou tann Tonio dan sega. Mo ena enn gro dada, li bien kontan Fire. Si Fire pe zwe, li pa pou trase, li pou trase pou li al gete. Ninport ki festin ou pou invit li, so frer pe marye. Ah, dakor. Ninport ki festin ou pou invit li, li pa pou ale, li pou al get Fire zwe li. Ah, se zenial. Li donn mwa linspirasion pou tir sega la. Wi, wi, wi. E get zordi, sa enn morso ki'nn konkerir leker tou Morisien. Pa zis Morisien, Renyone, Seselwa, se vre, se vre. Franse, travers dilo. Partou. Radio, televizion, lagazet pe anonse enn match pou deroule sanba, Fire Brigade. Partou kot pe bande depi 9 er gramatin. Laget depi kot Teat Eskalo lasote. Mo ena enn gro dada, li bien kontan Fire. Si Fire pe zwe, li pou trase pou li al gete. Ninport ki festin ou pou invit li, li pa pou ale. Tou seki li kone, zis Fire. Ale Fire! Eh, Fire Brigade! Met sa gol la, fer nou kontan, al nou lakaz. Eh, Fire Brigade! Met sa gol la, fer nou kontan, al nou lakaz. Eh, Fire Brigade! Met sa gol la, fer nou kontan, al nou lakaz. Eh, Fire Brigade! Met sa gol la, fer nou kontan, al nou lakaz. Pike! Sorry. Pike lakir! Sorry. Pike! Pik sorry. Pike, pike! Pik sorry. Ena rant dan tavern, ala, zot koumans sofe. Aster-la zot gagn toupe, zot pe manifeste. Lakir pe donn so lopinion ki pou arive. Pe deroule. Ena mars a sove, mars a sove. Sove sokola, sove tamarino. Ena gato piman ki pou al pouri. Fer zot enn gran mersi. San zot, nou pa la, mwa. Parski zot, lontan, ti ena kaset. Kan mwa ti fer sega Pik Sorry, mwa met zis de morso lor enn kaset. Wi. Defonse partou. Meyer vann. Kit Kasamin, Pik Sorry, enn deryer lot. Kisa kaset sa? Mwa? Samem kot mwa ale, ninport ki kwin mwa ale, mwa, mo remersie mo bann fans. Fans, samem zafer, parski zot ki pou vinn pey zot kas pou vinn get nou zwe. Akoz zot kontan group la, zot kontan bann lamizik la. Me toultan mo remersie zot, toultan. Zame mo pou fini remersie zot. Kan enn zour mo mor, kone zot pe ekout mo morso, sa boug la ti dir koumsa, e, li remersie nou. Li ankor pe remersie zot kan li mor. Parski san zot pena nou.